Thangthang nerkep arni 2024. Ru Semson Sing Ingti non modern ahut India Constitution lapen Sixth Schedule ateng pen Karbi Anglong kapinchong kekim abang amahang kethek arni pusi nelitum dak APHLC atum dak alangli kumlin adung vangsi Semson Sing Ingti Park along nelitum dak alangliphan aman peng pen dak pilo. Itum ning oi alam la Semson Sing Ingti Park ke non ke murim krailo. Ilitum laso a flyover nangkekim pen ajok flyover pangtui varet al akam non amat ke avelang, laso apot bang Bongo Sena RSS atum la Semson Sing Ingti aphan aman amen kapivirji aphansi la klemlo. Lapen ilitum Karbi Anglong Autonomous Council ta thangta dak nangklemkledetlo. Mir alek anta nangpi-i-edetlo akumlin aphan pini. Lake ning oi alamlo, lake ilitum Karbi atum abang chere-o nangji. Anut anut amethang anong kechepetheji aphan ke aning hang. Seta hala ahem adet kekimpivek abang, adet jongsi nangkimpipedet asonte ilitum pini Karbi Anglong puta chipulongledetji. Lapen Karbi akhei monit do pura monit atum chininedetji apotlo. Lapu-an akam kethe alangli Semson Sing Ingti klem tekanglo. Seta ilitum aman pi thekthedetlo. Lasi non APHLC pen nelitum dak thekthedet seta nelitum kamatha ka kaprek atum ta council atum anta dak vang-etlo pusi matha. Vang-etlo, itum ta dun anak pusi nelitum dak kevang. Amat dak ketheklonglo. Arkok ta arkok ke, color ta vitve, hor abong si dak varcho. Lapen dak phuber kedo, barso kedo, angnim phlung dak. Lasonsi itum theklonglo. Lasi lake ning oi alam. Seta ilitum ning oi alam pura ning chepeduk nangnelo, non ke Karbi akhei atum ta chini-olo. Lake klem kedamtang an ke chokchelo. Ilitum election kehai nangji ho pupo. Election haipo. Election kehaiverlo. Ningkan 73 ta election kehaibomlo komatne komatne atum. Seta non akam itum keklem un-edet. Det kapinchong abang aphan anta itum aman pi thekthedet, joike akam la poisa ta, poisa tangka le kakhoros-o nangji pu ta kali. Seta itum la anta klem thekthedet. Lake election kehaibomlo. Alam abang ke kopuson a-ot adur kedo atumsi kehailo. Lahelo alam kethe ke. Lasi election haichot nangji lapu kali. A-ot adur mesen atumsi hai nangji. La-ansi itum adet kereng thekji. Lake kitap along ta do. Amonit atum jongsi a-ot adur mesen lote adet ta anong theklong. Hadak ketok do. Amonit atum jongsi a-ot adur henodak lote, lake pirthe angbong anong kijuno bang kahijim adet cheplangdundetji. Hadak ketok do. Non ilitum aphan lapusonsi nangcheplangtanglo. Ning oi meme alam. Atumi hetsi nelitum Nkhan Leri arong, nelitum Rengma arong damlo. Kahelo ke non tovarpi pen kahelo ke kilometer 13. Apor ke, ahomoi ke-en kedam nang ke ghonta 2 ta sose. Kilometer 13 bom. Gari harlong kapetong kadokave. Petong nangkoklo, aharlongsi vanglunlan ke tovar angbongsi. Atovar masi avedet ke. Rengma Naga pule, Karbi kalilo pule, lason kevi ta chokche. Lapen ako Karbi atum inglong, rong ajo si kedo apot latum aphan lang nangne pura. Rengma chot kalilo, Kuki chot kalilo. Kuki atum arong kedamji atovar ke avedet khangjang, Mongjang tangho, Vongjang tangho, Jolin pu adim anta atovar avedet khangjang. Karbi atum arong Langmeklu tangho. Lang biri kathoi tangho, halahei kedamji atovar ave. Khorsing Terang amethang akur keduncheng arong, Dungkek Langso pu bodi, hadak anta kedamji atovar ta ave. Nonsi keselam lang, la anta kemedoi atovar kali. Lasonsi itum kepinchong. Anke Sixth Schedule ke tribal atum aphan pulo. Karbi aphan chot lapu kali. Tribal atum aphan an pusi angdengpi 20 along ketok. Ante ilitum tribal atum aphan kelangji aphansi, tribal atum ke kechanji aphansi, kethur kachingthur thekji aphansi itum aphan labangso Sixth Schedule nangpilo. Seta non ke ha bang akhei atum aphan, keche atum aphan pachingthur rong. Halatum ke dak le kachingthur chot nangji kali. Halatum ke along kaprek ha London bethe ta chingthur bomlo, halatum ke Kolkata, Delhi ta chingthur bomlo, halatum ke Mumbai bethe ta, Chennai bethe ta chingthur bomlo halatum ke. Ilitum halatum aphan kelang un-e lapu kali. Seta ilitum emethang dak itum aphan nangchingthur non pusi nangkepilo labangso apoisa tangka lapen political rights itum la ta che-en thekthedet. Non ilitum Karbi atum, inglong arat atum an chini bomlo, ako chini-o nangji-lang. Lapen non kevangji a-election an ke ilitum la kachini pensi vote ta pi nangji. Anke ilitum anong the thekpo. Lasi pini la Ru Semson Sing Ingti amahang kethek arni, alangli amahang kethek ke 1950 aningkan. Lapen kithi thu ta Thangthang 28 tema, Thangthang achiklo. Amahang kethek ta Thangthang achiklo 8 arni, kithi thu ta Thangthang achiklo 28. Hala ke mo aphi itum, halabangso arni ta itum talon longji. Seta amahang kethek arni abangsi jasemet itum ening karong nangji. Kithi abang ening ke-oi. Nangthi pilotlo pusi ning ke-oi. Non ilitum abang ke amahang kethek arni abang itum ke ni chehok thu thedet khangjang. Thitanglo di pusi aning karong kachepeklang, lason cheplang thudet titi. La ta itum kachinine apotlo. Lasi ilitum aphan Mikir okora pu nangkepu ilongloklo. La apot labangso okora ke itum along pen, Karbi atum along pen pavedet khangjang nangpo non ke. La-an ningjesi neli lam kangton, kardom.